Embaixador Coreia do Sul ba Timor Leste hamutu ko autoridade regional administrativa especial Waikusiambeno inaugura monumento Força Coreano na Lima nebelakon iha mota Noel Ekat. Pati. Embaixador Coreia do Sul ba Timor Leste Kim Jong Ho hamutu ko autoridade raiwa inaugura monumento Força ba Paz Coreano na Lima nebemate iha mota Noel Ekat. Força Coreano na Lima ne halomisam peacekeeping force iha Timor Leste iha tina rihun ruatolo. Embaixador Coreia ba Timor Leste Kim Jong Ho hateten presença família força na Lima nian iha inauguração ne hodi hato minajen tamba força sirane mai halomisam paz nian iha Timor Leste. Kim Jong Ho lori governo Coreia hato perdamba família sirane be durante ne triste durante tinan sanolo resensia. Força na Lima ne makanesan tenente coronel na rua no sargento na tolo. Entre força na Lima ne na ida to agora ni isimate sida ukhetan. Oni tama ya mutu kia lalete kota no elegat fatin de betina sanu resensi riba. Força na Lima lakon sira vida in fatin ne sira ni sacrifici un batina ba independencia Timor Leste nia. Ba familia sirve durante el moris y triste de lara al presente estado a cara cara de ese no a sus disculpas ba indudu. Presidente Autoridade de Região Administrativa Especial Waikusiambeno, Arsenio Paisambano, declara. Povo Raioa agradece para a família, também oferece serania o ano para a missão paz nian iha Waikusi. Tinhan sanu resensia liuba, mai ho força PKF, mai ho batalhão Evergreen. Força coreano nian, leve makamai tulun Timor Leste atu normaliza paz ho estabilidade hafuin hetania nia ukur rasika povo Waikusi nenaran au hakara kato haunia agradece lai harohan ba povo Korea liuliu ba familia nain lima lebe mak oferece sirane uam ba pas estabilidade iha Rai Timor Leste. Enquanto orçamento da construção monumento mai husi governo coreano hamutuk dólar americano rihun hat nuluresin. Husi Waikusi Ezido Nono no Polino Marques bayar teteli. Tu hetang informação factuais no atuais. Keta haluha inscreva iha kanal RTTL hanehang butang notificação. Fo komentario no fahetutang ba media sosial siraseluk.